atum, penang an atum class 1 kedun atum class 2 akitap kepilong pen ajok, kachinine pen ajok, ABC kethekthe penang an adung dopon pusi neli Rengang ahin pen birta pachinipo. Lapen ongdung a-teacher atum ke lapusonsi a-duty chedamde pen bang aphan toi lokpo, hala ketoi abang aphan teme dorma pipedetpo, hala ta than than the thepo, arjap chot pen phone lem chot pen lapusonsi kejui pon padopon puta birta longpo. Lapen osomar atum penang kethek ason dolo. Hala dak osomar atum kethek ason ke lapuson helo, longle an ketun lapen thamba abe hem ruar vo pen kebor thap lapen aparta lapusonsi prekyam prekyam gari akong tolong eteng lapen henru ahong pen hele kebonai lahai si hala dak osomar atum penang thekponlo pusi nelitum birta Rengang ahin pen karjupon longpon ateng ke lapuson henlo. Tangte non birta thepi pen ilitum arjuje pen damplot abirta ilitum chethan damlonang. Ke-fail atum ong-un-e, tangte kopi koson pusi ke-fail longlo? Nangthan to meme ma, mate nangtum charli atumsi kethekthe so aputhak nangtum pachurai re pin pen than tha. Nangthan am ta meme, la science sir ta lo. Thang vangpo anke pu answer nangpilok lokpo anke netum ta chini-un-edetde mati a-question hai ke konat pensi vang ma pupo. Chinilo answer nangpilok lokpo. Hindi sir atum ta lo vangpo, staff room doretpo, nangthan ke nangthan te pupe nangthanpo. Answer hai hai nangpipelo pu nang explain kangchom chompo la anvetlo. Ante dang nangthan abang ante Karbi alam pensi nangthan ma, Assamese alam pensi nangthan ma? Assamese. Assamese pensi bisi nangthan. Tang nangtum te la Assamese a-script abang nangtum lason kecharli ahut katora lapuson do ma? English pen Assamese pen asapso kesung lapuson do mati. Sami nangtum ta Assamese pachini lor pensi dak si nangkedun mati di. Tangte nangtum la Assamese akhor ketok pen chenglok lapen kaprek kaprek ke nangtum thek ke di. Ini la Assamese akhor ketok lahai kapor-i pine ke thek sai di ke. Lahai ke thek ke di. Ante non apor nangtum la Assamese a-script ajoine pusi nangtum ke-fail ma? Mate kopi pusi nangtum fail lo so than tha. La master atum nangkethansi kechokche ajoine si nangtum ke-fail ma, mate la Assamese a-script along nangtum la kemanghu dam lason confusion do laso ajoine si nangtum ke-fail lo so than tha. Teacher nangthan the pulo, ke-fail ke science hai hai an ke-fail lap, ta ke pass lap lo ke la Hindi anvetlo ke-fail ke. Hindi subject si fail lap lo. Oh, te English hai ke ante koson lo? Pass lahai ke. English ke pass di. Oh, anke ke-fail abang ke kopi subject lo kado ita? Hindi pen Assamese neke. Kalang ante nang abang ke na la bong phan, ante nang abang ke te subject lo fail ke? Social science pen Hindi. La social science pen Hindi ke di. Ante nang abang ke ante kopi subject ke fail lo? Hindi pen mathematics. Te Hindi abang si nangtum ke sai di le di. Te headmaster amen abang koson lo, headmaster amen abang ke? Hindi. Kali la nangtum ladak he yo, principal la headmaster he, headmaster amen kolon ke? Chinine. Chinine ke di. Ante master atum ke la nangtum class dobom ahut ke ante master atum chevangver ma chevangverde? Chevang, ahut pen vang, ahut pen vangve. Kevang ahut nangtum aphan nangthan pameme ma? Than pameme. Ante nangtum pudai pu abang ke la master atum nangthan pameme pu ajoine si nangtum abang ke-fail lason lo ke di. Kevang ta vang, inut vangpo. Anke pini ke la-an chotlo, inut nangthanpo, anke damjuipo, anke class pasuti phitpo, kevang ta vang, kevang lapji, ta inut veji nangthan than ke staff room do lappo. Kalang ke di. La kethan meme ajoine pusi nangtum ke-fail pulo ke di. Tangte lason nangtum abang ke to fail detlo, tangte nangtum ahin pen non kopilo ne kipu damthu kangtung abang ke, kopine kachiningri tu lapuson dolang mati. Non nangtum aphan, nangtum non re-exam chetok thu longlang, tangte la re-exam ketok ye aphan abang ke nangtum kosonlo, kecharli pine kadokave abang ke kachethek kachetang tanglo ma?